Yén kéné rupané sing kanti katanggihan kéto. Mula saja, saja sakti, mémé dini. Tumpil. Ya. Sengap. Iya. I Sukir dija menti? Yang ini. Iya. Buta budi ancangan sira Hyang Betari. Ya, tumicil marwa dadi kandang Purwa kuwi ngadika. Ya, to enak. Wang ngumpi di kandang paradésa. Ya, to mapan wéliang sira Hyang Betari. Napak di kandang siti. Enak, tinggal ika angumit marwa di kandang Purwa ingat. Ya. Ya, to mijil marwa di kandang. Laksina ya to punyanika. Laksina. Wang mit marwa di kandang jagat daksina. Mapan sira Hyang Betari tumedun ing kéné. Anapai kandang siti. Iki para rencang sira nanak kali kemayu. Yata sama-sama lumiring sira Hyang Hyanging Betari. Yata duwé niat. Marwa di kandang. Pascima sama-sama sira. Sabdan sira kali kemayu kaya mati. Ya. Yata marwa di kandang kali. Mikir mau temai kanang ireng punya itu. Wah, wah, ngumut kang ada di kandang jagat kita. Wah, ngumut. Waduh, lu kalian. Kalau di kandang ngaji. Sama-sama juga. Sira pemilik kali kemayu. Ametu ikanang satu iki. Yata kalika maya wipraya tulak Bali. Yata sampun prapta malwat di kandang batianing Désa Pangacingan Tanurwati. Cepat dirimu. Ada bahasa sesak. Dari mungkut. Hikmat lebih kuat. Terus salep 99.